guys, kita akan kembali unboxing buku Intan. Ada kepala 3. Saya tidak tahu. Aku gunting. Gunting mainan gitu suaranya. Enggak. Aku agak susah. Saya sama saya. Si bos gimana ya? Nah, nanti ke situ. Wah, kita harus pelan-pelan. Kita gunting dari dulu. Aku takut kena loh, gimana? Aku takut kena. Gila. Tahu agak serak ya. Aku tidak tahu, nanti salah bukan. Jangan apa robos. Hah? Tidak apa-apa. Oke, yang penting tidak boleh kena dulu. Oh, masih ada robos lagi. Ya. Oke. Wah, ini dia. Gak ada kedosnya ternyata. Jelek sekali. Jelek. Wah, ada makanan dilipas. Hati-hati. Di bawah ada gunting. Maksudku di bawahnya ada kerdus. Kerdusnya dilipat. Dodol. Tapi gak apa-apa, ini robos di atas. Di bawah robos gak boleh ya guys. Susah banget ya. Kalau diginikan nanti sobek. Saya aku coba-coba. Sebenarnya aku nggak bisa. Hati-hati. Gunting ini dulu. Pas kena tangan. Habis gunting itu dulu ini buka. Lalu yang ini kita gunting. Itu ideku ya. Mudah-mudahan berhasil. Kena gunting. Coba lah, yang penting bukan gunting yang kena gunting. Wah, ini susah banget ada gunting ini. Wow. Kita taruh bawah dulu ya. Oh iya. Ini boxnya ini, hati-hati. Kita gunting ya di sini. Jangan sampai kena kerdus bawah ini. Susah banget tapi. Kapal ada. Di belakangnya. Ini bolong. Kita harusin dulu jangan sampai busuk. Sobek. Apa itu? Itu kepala 3 tuh betul kalau aku ini kok kayak itu ya kan kita sudah punya unboxing versi Gogeta itu. kalau ya kita mau bosan Gogeta itu gabungan Goku sama Vegeta. Gogeta tahu ya Goku sama Vegeta. Kok Krillin pak siapa nih yang botak itu? Krillin. Hah? Krillin. Krillin lah. Bukannya Krillin. Coba. Bukannya Krillin. Ya Krillin lah. Kan Krillin. Lilin. Ini yang pertama guys. Kayak Sonic. Kita sudah kebuka. Yang sini. Sekarang satunya. Kalau tahu ini gimana?
beda tempat ternyata. Aku kok baru sadar. Kok gak aneh. Kita harus berdiri. Ini agak rapat kan kita. Ya aku belum bisa. Ini guys yang warna hitam. Sama saja ya mukanya, tapi beda rambut doang. Nah ini gak usah digunting sih. Aku sudah. Ini bagus ya rambutnya ini. Yes. Kita sudah punya rambutnya dan tidak ada lagi. Kakinya. Kita coba yang ini dulu. Magnet bagus kalau magnet. Kita tidurkan dulu. Ini dia. Oke sekarang biru. Terusnya bagus. Kita pokoknya kita enak. Cep. Jangan sampai bilang nyet. Sebenarnya ini biru deh. Ini Gogeta. Oke, yang terakhir kepala. Yaitu kuning dan emas. Oke, ini dia. Ini sih kayak plastik gitu, tapi bisa digerakkan. Nanti patah rugi dong. Urat-uratnya kelihatan nggak? Aku nggak bisa. Ya. Ini hanya 3 kepala. Aku suka kalau ini gabungkan yang warna biru. Karena coba lihat, ada kayak putih-putih sedikit lihat, pucuk-pucuk landak. Boleh karena kenapa? Kayak mata Sonic. Saya tunggu bentar, turunkan dulu. Oh, matanya bisa berbeda. Ini mata yang biru, ini matanya hitam, ini matanya hijau, guys. Bagus sekali. Dan sampai ini kita pendidikan. Jangan jatuh. Nah ini ya guys, kita sampai sini dulu ya guys. Ini Gogetanya. Oke, dan selesai, dan like dan subscribe dan video selanjutnya, dan bye.